Буряад орондо хашагай һэрихэ хаһа ерэжэ, мүнөөдэрэй байдалаар хашагта хазуулһан 98 хүн хандаад байна. Энэмнай уласай 16 аймагта, мүн ниислэл Улаан-Үдэдэ элирүүлэгдээ. Уласай 42 мянга гаран ажаһуугшад, тэрэ тоодо 19 мянган үхибүүд тарилга хүүлээд байна. Буряад ТВ субагай ажалшадшье энэ тарилга абаба. Эгээл найдамтай, бэеэ хайшан гээд хамгаалха, энэмнай иимэ хашаг үбшэнэй, энцефалитһаа бэеэ хамгаалха вакцина болоно. Вакцина бидэ мүнөө энцефалитна, Энцевир гэжэ вакцина мүнөө табижа байнабди. Тиигээд энэ вакцинамнай схемээр табидаг, специально графигаар табигдадаг. Мүнөөдэр табяад, һара болоод нэгэ табяад, һүүлдэнь жэл болоод табидаг. Ажал үгэгшэдэй хүдэлмэрилэгшэдтөө һанаагаа зобожо, эмшэдые ажал дээрэ уряад, иимэ тарилгануудые хүүлэжэ байхада ехэ урматай. Хүн бүхэн элүүр мэндэ ябажа, хашагһаа тарилга абагты гээд хүсэхэ байнаб. Субагай ажалшадта иимэ тарилга юундэ хэрэгтэйб гэхэдэ, тэдэнэр хирэ-хирэ болоод лэ албан хэрэгээр хүдөө нютаг руу, ой соогуур, тала дайдаар ябажа, дамжуулгануудаа буулгана. Энэ ушараар тэрэ ехэ аюултай. Хашагһаа һэргылхэ талаар тон ашаг үрэтэй хэмжээ ябуулга гэбэл, иимэ тарилга болоно ха юм. Гэбэшье хүдөө газар гараха сагай болобол, хашагай бэедэ халдахагүй, бэе дээрээ аһуулхагүйе хараадаа абан хубсалха, һэргылэмжын хэмжээнүүдые сахижа байха хэрэгтэй. Хэрбээ энэ ушарай тохёолдобол, тэрэ дороо түргэн туһаламжын түбтэ хандаха хэрэгтэй. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Буряад театрай тайзан дээрэ «Алтаргана угтуулан» гэһэн гала-тоглолто үнгэрбэ. Тус хэмжээ ябуулга Буряад орондо үнгэргэгдэхэ бүхы дэлхэйн буряадуудай 16-дахи улас хоорондын «Алтаргана» гэһэн ехэ нааданда хабаадагшадтай онсо өөрын танилсуулга болоо. Арадай аман зохёолой бүлгэмүүдэй «Буряад хүнэй нэгэ үдэр», энэ буряадайнгаа жэнхэни суха хуур сур дээрэ гүйсэдхэгшэдэй баһа үшөө нэгэ урилдаан, шэнэ урилдаан. Тиихэдэнь «Алтан гургалдай» гэһэн арадай дуу гүйсэдхэгшэдэй хоорондо баһал үшөө нэгэ урилдаан. Тиигээд лэ энэ үльгэршэд, үльгэр түүрээхэ дуушаднай баһал урилдаандамнай хабаадажа, мүнөө энэ илагшаднай баһал хабаадаха. «Буряад хүнэй нэгэ үдэр» гэһэн мүрысөөндэ Улаан-Үдэ хотын тоонто бүлгэм «Мори һэтэрэлхэ» гэһэн ёһо заншал харуулжа, 28 бүлгэмүүдэй дунда Гран-при шанда хүртэбэ. Тэгээд минии һанаха дээрэ, энэ ерээдүй залуушуулда манай элинсэг хулинсаг хайшан гэжэ ёһо заншалаар сахижа, нангин сахижа, тэгээд саашадань энэ залуушуулда дамжуулжа, энэ урданайнгаа эртэ үеын ёһо заншалаараа хадагалжа, саашадань үргэлжэлүүлхэ иимэ зориг байна. Энэ үдэшэдэ харагшад нютагай аман зохёол дээрэ үндэһэлһэн найруулгануудтай, дуунай бэлиг шадабариин заншалнуудтай, соёлой ехэ хэмжээнэй үйлэ хэрэгтэ уласаа түлөөлхэ зонтой танилсаа. «Алтаргана 2026» гэһэн ехэ наадан июлиин 1-һээ 5 болотор Улаан-Үдэдэ болон Ивалгын аймагта үнгэрхэ гэжэ һануулнабди. Александр Цыренов, Даша Шархунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Хада уулата Ахын аймагай Эльшэр нуурай эрьедэ «Эльшэрын оён 2026» гэһэн этнофестиваль үнгэрбэ. Тэндэ Буряад Улас, Эрхүү можо болон Монголһоо 200 гаран хабаадагшад суглараа. Энэ үдэр хагсуу хабарай хара һалхитай уларилай тогтобошье һайндэр гоё гэгшээр үнгэрөө. Ажаһуугшад болон сугларһан айлшад һүрэжэ, модо татажа, тэбэг сохижо, һээр хухалжа, мүльһэн дорохи загаһа барижа мүрысэбэ. Тамирай болон соёлой һалбаринуудһаа гадна фестиваль зүбшэн хэлсэлгын талмай болоо. Эндэ засаг түрын түлөөлэгшэд, экспертнүүд болон нютагай зон һоёд арадай ерээдүй тухай, хэлэеэ зандань үлээхэ, мүнөө үеын ажабайдалда ёһо заншалнуудай үүргэ тухай хөөрэлдэһэн байна. Шиидхэбэринүүдэй дунда заншалта тамирай янзануудай ниитэ нэгэн тобьёг, тэдэниие хүгжөөхын тула мэдээсэлэй портал байгуулга болоно. Мүн һайын сагта һоёдой хэлэ тойрогой бүхы һургуулинуудта үзэжэ эхилхэ тухай, мүнөө һуралсалай ном хэрэгсэл бэлдэгдэжэ байнхай гээд тэмдэглэгдээ. Александр Цыренов, Буряад ТВ, Ахын аймагһаа.